Alum bri abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun biă hăng tơlơi yet lĕ, rŏ ruai tơlơi truh tui Y Quynh Ƀuôn Dap dih. Anŭn anai Y Quynh Ƀuôn Dap hơnai lĕ ta ƀuh ƀing kơnuk kơna Thái lĕ dŏ yư ƀơi anai, laih dơ̆ng pă lơ 1, blan 1 thun 2025. Anŭn ta thâo kết quả kơ ñu pia glaĭ. Anŭn Hà Nội lăm ñu hiư̆m pă, čur mơai Thái kiăng pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dap. Yua hơget lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap, ñu lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap anai yơh thâo ngă bruă. Ñu mĭn lĕ pia glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dap abih yơh ñu lĕ. Kơ bruă ană ƀuôn sang ur krao anai yơh. Ñu ƀu thâo ôh lu mơnuih tŭ ur krao ƀu djơ̆ hơčâo Y Quynh Ƀuôn Dap ôh. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun biă hăng tơlơi yet lĕ met wa, brơi hmư̆ biă kơ tơlơi video mơi mă mơ̆ng đài wai wa hăng tơlơi yet lĕ. Rŏ ruai kơ tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dap. Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng phán quyết của Tòa Hình sự Bangkok khiến nhà bảo vệ nhân quyền Y Quynh Bdap gặp nguy hiểm nếu ông bị dẫn độ về Việt Nam, đồng thời kêu gọi nhà chức trách Thái Lan xem xét lại vụ án. Tuy nhiên, Hà Nội khăng khăng rằng việc dẫn độ này là phù hợp. Các chuyên gia nhân quyền độc lập hôm 16 tháng 10 nói trong một thông cáo báo chí rằng họ vô cùng quan ngại trước quyết định của Tòa án Hình sự Bangkok về việc dẫn độ ông Y Quynh Bdap về Việt Nam theo yêu cầu của Hà Nội. Nếu bị dẫn độ, ông Y Quynh Bdap sẽ có nguy cơ bị cưỡng bức mất tích, bị tra tấn hoặc ngược đãi, hoặc bị trừng phạt và giam giữ tùy tiện, vi phạm nghĩa vụ quốc tế về quyền không đẩy trả lại, 12 chuyên gia Liên Hiệp Quốc đưa ra quan điểm. Các chuyên gia cho rằng, trong trường hợp không có hiệp ước dẫn độ chính thức giữa Thái Lan và Việt Nam, nhà chức trách Thái Lan có thể từ chối thi hành phán quyết dẫn độ mà tòa án đưa ra hôm 30 tháng 9. Vụ Yua anŭn ta ƀuh laih abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang. Ta ai yua ta lĕ khă dah kơnuk kơna Yuan ñu pơgô̆ tơ mơ̆. Sa kơnuk kơna Thái ñu pơgô̆ quyền ñu hơngah anai yơh. Ƀu dưi ôh, brơi glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ quyền, lĕ quyền tơ ñu hmâo tơlơi dưi. Yua čar ñu lĕ. Čar ñu, ƀuôn sang lŏn ala ñu. Lŏn ala ñu pô, ană ƀuôn sang kơ ñu pô ñu hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ tơdah ta ƀuh ñu lĕ jing ñu kiaŏ tơ kơ Yuan lĕ, anai ñu ƀuh hmâo lu đảng tơ ñu lĕ, ur krao anŭn yơh. Yua dah đảng Thái lĕ ñu hmâo đa đảng, kơ tơlơi anai čar đảng anai ƀu djơ̆ đảng dih ur krao yơh. Yua anŭn tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ, hơnai lĕ ta ƀuh ñu dŏ wai, čăt tơlơi pơmă ƀu brơi ƀing arăng mŭt tơma kiăng ôh. Yua dah lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ jing mơnuih ñu yua đặc biệt. Kơ tơlơi ñu dŏ giam cầm hơnai. Yua anŭn ñu dŏ kéo dài thời gian lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng hmâo hơdră lĕ dŏ pia đuaĭ hĭ Y Quynh Ƀuôn Dap. Yua dah kơ đa ta ƀuh anai ka ƀu kal nao ôh, anai kơ thâo ñu nao čar Mi. Anŭn met wa ayŏng adơi plơi pla, tui ta ƀuh, tui ih thâo. Tui hiư̆m pă lĕ, hơčâo Y Quynh Ƀuôn Dap anai hă, tơlơi krŭ, ƀôdah ñu kiăng hil lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap kiăng pia glaĭ tăp năng ñu tuh prăk tŭm trăm triệu. 1 tỷ, 2 tỷ tuh kơ Thái, tui hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Tơlơi anai kâo ƀuh anŭn. Tơlơi ƀiă sa čô, ñu ngă anai ngă pô sa čô kâo mơdao, kâo čang abih bang ta jĕt lĕ. Yua arăng lĕ sa drơi hlăt mơ̆ lĕ, ƀu gŏ jam, ƀu soi anŭn, tơbiă ƀu gŏ jam, ƀu soi yơh. Tơdah lĕ mơ̆ hing hĭ lĕ čô ping tơ anŭn, pung rŭ abih ta mơ̆, ƀiă sa čô. Anai abih bang bruă anŭn, tơlơi đa ƀing met wa khŏm tuan ta dŏ ƀơi čar kam kŏn. Hmâo tơlơi min bĕ. Anŭn hmâo kơ tơlơi kơjăp kơtang bĕ. Tơlơi mă bruă teng čang kơ tơlơi ta lĕ mơnuih tơpă anŭn, ta hmâo ngă, ta pă bruă arăng hmâo tơlơi pah prăk kơ. Arăng thâo ta pă tơlơi tơpă, tơlơi ih năng ih noh. Anŭn yơh. Tơlơi tơm tơm tơm. Pô pô anŭn čôt čao hăng prăk anŭn. Wơ̆t ñu đar, wơ̆t čôt čao hăng prăk. Anŭn arăng nao, arăng nao anŭn wơ̆t, arăng nao wơ̆t arăng theo dõi ñu mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anai, tơlơi anai abih bang bruă. Y Quynh kơ tŭk sui lĕ mơ̆n anai. Y Quynh kơ tơmô lĕ. Čôn sô ră. Tơlơi čôn sô ră mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng dih mơ̆ng lŏn ala dih mơ̆ng cộng sản ñu mơ̆n yơh. Yơh, yơh. Ƀiă sa, ƀiă pơmơnăč, năng djuh năng e ta Jrai pĕ ta tơmô lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơmô tơm pơm blah, pơm piêng, pơm wang arăng, tơmô tơm pơm ƀô̆ dih yơh. Ñu mơ̆n anai dŏ lŏn ala ta. Ñu mơ̆n anai phă prai ta. Ñu mơ̆n anai čere ta. Ñu lĕ ta čere. Ñu lĕ ta khŏng ƀô̆. Ta tơmô tơm khŏng ƀô̆. Ta khŏng ƀô̆, pin ta mă lŏn ala ñu hơi. Anŭn yơh. Mơ̆, ñu hơi mă lŏn ala ta. Ñu mơ̆ hơi krư̆, ñu hơi mơ̆ Hà Nội či trŭn nao. Krư̆ met wa khŏm tuan. Mă lŏn hmua ih djuh ta. Djai ayŏng adơi met wa khŏm tuan, ƀing ta ơi djai. Ƀing anŭn ta ƀuh. Samơ̆ ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnang ih tŭk lăng kơsem, trĕ Yuan ngă, đar lĕ đar dơ̆ng. Đar lĕ đar dơ̆ng. Ngă lĕ ngă dơ̆ng. Čôt lĕ čôt dơ̆ng, pah prăk pah dơ̆ng. Arăng ƀuh yơh, arăng kơsem tui yơh. Anai arăng lĕ abih bang bruă anŭn tơlơi ngă soh, ƀing ngă soh anŭn. Ñu wơ̆t huĭ, wơ̆t ngă, wơ̆t ngă lĕ, wơ̆t ƀơ̆ng ñu pĭn mơmŏt ñu ăt huĭ mơ̆n. Abih bang bruă yơh ta anŭn, anăk mơnuih anăk Dêga ta anŭn, yơh ta đuaĭ lĕ. Đuaĭ lĕ tĕ ta ƀu thâo lĕ. Ta thâo lĕ ta mơtiah đĭ. Yua ta dŏ lŏn ala ñu tăm huĭ, ñu dŏ lŏn ala ta. Ñu ngă kơ ta. Abih bang met wa ayŏng adơi ta, ƀơi Thái, ƀơi Kampuchia, ƀơi lŏn ala ta mơ̆ ti ăt sĕ mơ̆n. Ayŏng adơi met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta đăm rŭng đăm huĭ ôh. Yuan ñu ngă ƀai anŭn, ñu čang mă huĭ, mă čô. Ñu či pơhuĭ abih hơbô hơbăn ƀơi plơi pla dih. Lĕ anŭn mă dua, ñu či pơhuĭ ayŏng adơi met wa khŏm trŭn čar ta jơngiê. Čang kơ ta du ai, čang kơ ta huĭ. Yua ta anŭn đĭ dŏ lŏn ala hmai juh arăng lĕ, yua ta mă krư̆ pơčăm piêng arăng lĕ. Ñu anŭn čere ta, ñu anŭn phă roi ta. Ñu anăm kah ană phe djuai, kah ană phe phung ta. Ta tơmô tăm čere ñu, tơmô tăm phă roi ñu, ñu dŏ hơbô hơbăn ƀing ñu, hơbĭn ta čere. 2021, 2023 anai, ngày 1 tháng 6 anai kơ ñu lĕ khủng bố. Pơ anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu dŏ. Hlơi anŭn khủng bố ñu mơ̆n. Hlơi anŭn ngă kơ ñu. Mơ̆ pơngă ñu, Yuan tui čôt ta, yua mčao ta. Yua pơmnĕč ayŏng adơi ta krao, ayŏng adơi krao amĭ ama, yua tring. Ih ƀuh tơmrâo anai anai ngă, yua tring čreo anŭn. Ih ƀuh. Hlơi anŭn, lĕ kâo tơlơi pap kơ ƀôn sang anŭn. Lĕ ayŏng adơi anăk Đêga ƀôn sang ta đăm mơ̆ tơlơi anai jơruă ta ayŏng adơi. Ih ƀuh ñu mơ̆n lĕ. Ngă hĭ đoàn kết, nhà nước, ngă đoàn kết. Đoàn kết lĕ. Hĭ phát động djăp anai, djăp tring djăp ƀơi Phú Thiện, ƀơi Čreo, ƀơi huyện Ia Pa. Sa tring mơ̆ dih ka truh. Kâo lĕ mơ̆. Đa kơ yut kơ yâo, đa pơ dih kâo lĕ truh mơ̆ kơ ta, ka ôh, ñu lĕ. Kơ tring Čreo kơ djăp yơh. Ñu kơ lĕ ngă ayŏng adơi kết nghĩa bạn bè. Yua mơ̆ng đưm đă ta ƀu ngă ayŏng adơi ñu lĕ. Yua ta pơdjai ñu lĕ. Yua ta nao pơrai ñu nao, nao kah ană phe djuai lĕ. Lĕ ta kah ană phe djuai, mơ̆ng ñu khĭn dŏ pơ ta lĕ. Ñu ƀu khĭn dŏ pơ ta ôh. Anai tơlơi anai ñu pơdjai abih met wa ta thâo lơgơi bruă lĕ anŭn. Pô djă gơ̆ng lŏn ala ta anŭn. Anŭn ñu ngă kơ ană plơi pla ta. Ñu ngă čuh lŏm anai lĕ. Ñu mơ̆ tơ̆ng lĕ mơnuih ñu čang ngă dơ̆ng. Ñu ngă anŭn kơ ñu lĕ. Ô, Jrai ta mơak, yua Yuan kơ mơak yơh anŭn. Ñu ngă anŭn ñu mĭn mơ̆n dơ̆ng. Bắt đầu ñu čang ngă dơ̆ng mơ̆. Anŭn ñu brơi tơlơi đaŏ, ñu lĕ brơi đaŏ anai lĕ nge, brơi đaŏ dih mơ̆ nge. Ñu plơi anŭn čang brơi anŭn kơ ñu čang ngă ƀăng hơdră mơthê dơ̆ng. Ih ƀuh pơkơwir čuk krao ană plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh ayŏng adơi ta anai ƀôn sang ta anai đuaĭ pơ Thái anai. Anai ñu tui kơ sang anai, pah anai prăk, čŏk anai prăk, kơ čar la la anai dih anŭn. Tơlơi ñu čŏk, tơlơi ñu đar kơ anŭn. Tơlơi ñu plơi arăng čang ĕp ƀuh yơh, hơdră ñu ngă. Arăng thâo yơh. Đăm abih bang bruă tơl kơ ƀuh anŭn. Tơ kơ mơ̆ truh ƀơi tơlơi đài Hoa Kỳ wơ̆t tơlơi, ơi khua tổng thống Trump ñu lĕ. Ñu lĕ abih bang bruă ñu sem kra ñu lĕ deh. Ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Ñu ƀu lui ôh, tổng thống Trump anai ñu mơ̆ tơlơi đaŏ. Lơ ƀang pă anai ñu čang nao ñu lĕ ơi adai. Anŭn mơnuih tơpă. Mơnuih tơpă ñu mơ̆ hơp ham kơ prăk mah ôh. Nao tơlơi tơpă. Tơlơi ơi adai mơtrun. Khăp kơ ană plơi pla ƀôn sang, ƀơi lĕ čang pơdjai, čang čôt, čang krư̆, yua cộng sản anŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Anŭn kơ yơh. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, kơ tơlơi mơi ruă ruê, kơ tơlơi ayŏng adơi kơ mơi, hăng tơlơi hơdip Yuan ta ƀuh laih, sui thun laih. Ñu lĕ ta, ƀu kiăng kơ ñu phá rối, ñu lĕ kơ ta, chia rẽ đoàn kết. Pơ tơdah tui ih ƀuh laih, tơdah ñu, tơdah ta chia rẽ đoàn kết phá rối, ñu tui dŏ mơ̆ng ta, 70 thun mă, mơ̆ng thun 75 truh anai. Laih dơ̆ng, ta hil mơ̆ng kơ ñu, ñu dŏ hăng ta ngă sang krư̆, krư̆ ta pơdjai ta. Mă lŏn ala ta ih ƀuh. Ñu kiăng ta ngă mă ih, ngă mă. Ngă mă, mă mă đĭ deh tơngah lian mă mơ̆. Lŏm ta kơ ñu mă ngă sat ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ ñu dŏ lĕ ta đôč soh. Ta pơmĭn tơdah ta soh anai hiư̆m pă ñu ri dŏ mơ̆ng ta. Ta rơkhăp mơnuih mă. Ta lĕ abih bang phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta, ta nao pơ ñu ri pơ ta hiư̆m pă. Ƀu hmâo sum ao. Ih ĕp sum ao, ƀu hmâo sa huă, ih brơi sa huă, ƀu hmâo sang, ih kơnăm sang kơ ñu, ih. Hlâo đe khăp kơ ñu. Samơ̆ ră anai truh ñu čă sa ră anai hmâo kơnung djuai lu. Phung ñu lu hiư̆m pă ñu pơdjai hĭ ta. Samơ̆ ñu mơ̆ng ñu pơdjai ta, ka ƀu lĕ ñu pơdjai ta anai, lĕ ta mơnuih soh tơ mơ̆. Lĕ ta mơnuih soh. Lĕ sang ta pô ta pô lŏn tơ lĕ. Ƀu ta pô lŏn tơ, sang ta pô mơ̆ djơ̆ lŏn, sang ta ôh. Hma ta pô mơ̆ djơ̆ lĕ hma ta, hma nhà nước tơ yơh. Lŏn nhà nước, lŏn nhà nước tơ. Tui anŭn hmâo nhà nước mơ̆ng đưm dih. Hô ñu phrâo trŭn anai đôč, ta mơ̆ng ơi yă rơnŭk ta đưm dih lĕ, ta dŏ mơ̆n. Ñu lĕ đất có chính phủ, đất có ủng hộ ñu lĕ, thời chiến tranh ñu lĕ. Hiư̆m čang čang ta ñu nao blah lŏn anŭn. Ñu nao blah mơ̆ng Mi ñu yơh. Ñu lĕ thời chiến tranh anŭn. Ơi khua Phan Minh Nhơn lâo tơ anŭn, kơ Bác Hồ anŭn chiến tranh anŭn. Ñu lĕ ƀai mlam anŭn Bác Hồ anŭn blah. Ƀuh tơlơi ñu pơngă, pơmnơč. Pơplư ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng mơ̆, đa dŏ đuaĭ tui ñu mơ̆, ƀing ngă kơnuk Yuan. Tơ thun ƀai rai pă arăng mơ̆, Ơi Adai brơi tơlơi gêh gal mơ̆ tơlơi tơm đơr tơm đơr pă čang ñu. Ñu kơ̆ng dŏ, ñu kơ̆ng hning, ñu kơ̆ng ngot. Mơ̆ bruă ñu ngă ta jom, ñu kơ̆ng mlâo kơ met wa, ñu kơ ayŏng adơi kơ ană mơ̆n, kơ ƀôn sang ñu. Tơlơi ñu ngă anŭn. Ih ƀuh tơlơi anŭn ñu čang mlâo. Tơ hrơi tih ñu mlâo anai, ñu djai mă ñu pô. Tơ yơh tring kơ anŭn, kơ brơi bruă anai mơ̆ lĕ kơdar tih anŭn. Yơh hơi pơlĕ kơ anŭn ih čê anŭn. Brơi djai ră tơkuai tơm brơi tơm tih. Tơm brơi hrơi anai trŭn. Hrơi anai trŭn ba yơh anŭn, tơm trŭn. Kơ ñu djai. Djai ră tơkuai ñu lĕ 25 thun kơ anŭn ngă brơi. Ngă brơi thăm čik črang ngă kơ hil hal prăng čua kơ anŭn. Wĭt kơ dŏ mơ̆ mă. Leh kơ đuaĭ anai năng kơ anai dŏ mơ̆ ƀôn pan. Jing rŏt tơkuai tơkŏ krôm. Leh kơ tơkŏ krôm leh rŏt tŏ tơŭt. Kăp nao ƀu hmâo pô rŏt kơ mơ̆ ih lĕ. Yua mă ƀu anŭn thôi. Laih anŭn lĕ rŏt pơyua kơ lĕ mơ̆. Truh ơm tơ ñu hơdơr lĕ ngă ană khăm tơ thi hmâo kreh blah. Pô kơ djai rŏt tơkuai lĕ anŭn lĕ hmâo phơm tơ thi. Hmâo thi tơ. Ƀuh yơh tơlơi kreh Yuan ngă, Yuan pơrai. Ƀôn sang ta thâo lĕ ta. Met wa ta thâo lĕ ta, ană kơ djai lĕ thâo amĭ ama ñu. Tơdah ƀing met ñu. Ƀing ayŏng adơi mơ̆n pơprŏng thâo, tơdah ƀuh tơdah tap lĕ ôh hai. Tơ Yuan ngă lăng hmâo, pơ djai lĕ anŭn hmâo tơdah duah. Pơ djai lĕ hmâo kơ tơ Yuan. Hmâo tơdah hơdip anŭn pơ hơdip ôh. Tơlơi anŭn yơh kâo ƀuh djai yơh ană čơreh pĕ. Lĕ yơh anŭn hil kơ ta, lĕ kơ ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh kâo lĕ djai kơ mơ̆n. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih hmư̆ laih tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun hơdră mơneč Yuan ngă hơdră. Laih tơ ñu kiăng pơdjai abih bang, ta djai laih, ñu tŭ prai drơi tơ̆ng mơ̆n mơ̆n. Đuaĭ pơ Thái, tui ĕp pơ Thái, mơ̆ nao pơ Mi tŏ kơ tŏ phŏng tơlơi soh ta pơ Mi mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang Dega brơi kơjăp răng mơ̆ng thun blan anai, anăm čĕ kĕp tơ ñu. Bơni ƀôn sang kơ.